Ai. Ja. Ai, mereka tenat paranam bedrai toch Ja, sural na para na koto. me, ja. Na para na me taki bruin seel. Mhm. En pres dat de maat kies money 40 dat hem sabi. Oh. Ja, toch. If je baan vrouw osate dat hij niet money. In breken Fortnite, ook al die afse ata puku ko dule kai bai sani alleen fka mi toan de man para nam sai. E drink bier ja de wen kridape. Fka bai wan lekkers jeng. Oh. En nou je men lekkers. Ika lasane. Ina flassan ma mira iguai brede. Oh. Ja, toch. En ta mira biji iguai brede yuna last man sai sabi. Tal di sabi toch. Maar laat ik baten dat hij. Ja, toch, want dat de maat bete dry man. Oh. Dus dan door die media ja, ik is er even kans op taki, misschien van of tide, bede before bede kaba. Oké, ze heeft ja gansa man. Atu. Ja, misabi. Maar in bereken na strati, sande, je abiten je doe sani, dat sabi no. Maar zo'n tede man ekong, la you moest de virus stuk, idom jugu jugu. Misabi toch, tede man yang, ileki.